Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikuna walau karihal munafiqun walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, seluruh musyrifah Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai dan yang saya banggakan, seluruh mahasantri Madin Ma'had Mukim Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai dan saya banggakan pula, juga kepada seluruh pemirsa yang mengikuti kajian kitab Lubabul Hadis pada pembelajaran Ma'had Mukim di Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung, dimanapun berada yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, kesempatan kali ini kita bisa ketemu untuk kali pertama dalam pembelajaran kajian kitab Lubabul Hadis. Ini karya Asy-Syaikh Al-Allamah Jalaluddin Ibni Abi Bakar Ibni Kamaluddin As-Suyuti. Mudah-mudahan dimudahkan di dalam memahaminya, diberikan kekuatan zahir dan batin untuk istiqomah di dalam belajar, dan tentunya mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang beruntung sebagai para ahlul ilmi. Salawat salam semoga senantiasa terlimpah ruah kepangkuan baginda agung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang senantiasa kita nantikan syafaatnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah hatta liqa'illah. Berikutnya, sebelum kita mulai pembelajaran, saya ucapkan selamat datang kepada seluruh mahasantri baru Ma'had Mukim Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung. Semoga bertah menuntut ilmu di kampus dakwah dan peradaban ini, dan cita-cita teman-teman semuanya mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadi orang-orang yang solih, solihah, berilmu pengetahuan, berpendidikan, bermanfaat bagi seluruh umat dan masyarakat. Kita awali terlebih dahulu dengan hidayatul Fatihah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala mana wa salafuna sholih wa nakhususun la hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi junudihi wa ansarihi jami'i awliyaillah wa ahbabillah jamil aqtab min awwalihim ila akhirihim masyariqil ardi ila magharibiha fi bariha wa bahriha min ladun atama ila yaumil qiyamah wa nakhususun la hadrati awliya itis'ah fi hadzal ardi Indonesia wa khususan hasal hadrati jami'i masyayikhina masyayikhir ulama wa asatidina asadil kiram jami'i musannifin muallifin musannif hadzal kitab wa jami'i talamidina wa jami'i man ishtaraka fi hadhihi ta'allum fi hadha ta'allum. Sya'ulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalamu alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah alimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahman kang moho welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahim tur moho asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillah kabehane puji petang perkara iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengirangi ngalam kabeh. Rabbil alamin kang mengirani ngalam kabeh. Wal akibatu utai akibat kang bagus. Wal akibatu utai akibat kang bagus iku lil muttaqina tetep keduwe wong kang padha takwa kabeh. Iku lil muttaqina tetep keduwe wong kang padha takwa kabeh. Wala udwana lan ora ana satru iku maujud. Wala udwana lan ora ana satru iku maujud illa ala zalimina angin ing atase wong kang padha zalim kabeh. Illa ala zalimina angin ing atase wong kang padha zalim kabeh. Wassalatu ta'i tambahi rahmat ta'zim. Wassalamu lan rubo keselamatan. Wa taslimu lan rubo keselamatan. Iku ala khairi khalqihi muga tetep ing atase luweh baguse makhluke Gusti Allah Muhammadin rupane jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasahbihi lan sahabate jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajmaina halis kabehane. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kullu syai'in dzibalin la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Segala sesuatu yang kita lakukan, yang kita kerjakan, ketika itu tidak kita awali dengan membaca bismillah, tidak kita awali dengan membaca basmalah, maka hukum segala sesuatu itu abtar, putus barokahnya, ya, itu terputus barokahnya. Karena itu teman-teman, terutama mahasantri, ya, jangan sampai kita lupa ketika kita mau melakukan apapun awali dengan membaca bismillah. Mau belajar diawali dulu dengan membaca bismillahirrahmanirrahim, mau makan bismillahirrahmanirrahim, mau tidur juga bismillahirrahmanirrahim. Mau melakukan apapun awali dengan membaca bismillahirrahmanirrahim supaya barokahnya itu tidak terputus. Apa itu barokah? Barokah itu ziyadatul khair fil ghaib, bertambahnya nilai kebaikan yang sifatnya itu ghaib. Itu adalah barokah. Sesuatu yang barokah tentu itu akan membawa dampak yang begitu luar biasa dalam kehidupan. Rizki ketika barokah, maka itu akan membawa dampak yang luar biasa. Kehidupan keluarganya bisa tenang. Kemudian ketika itu disantap masuk ke dalam tubuh kita, berubah menjadi daging, berubah menjadi aliran darah dan seterusnya. Semua itu menyebabkan kita menjadi orang yang kuat, yang sehat. Kemudian terdorong diri kita untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya, ketika barokah itu terputus, barokah itu sudah tidak ada lagi, maka segala sesuatu yang secara zahir kita pandang, kita lihat bahwa itu adalah istimewa, itu adalah baik, nanti dampaknya bisa begini, begitu, dan seterusnya. Tetapi aksaruhum, ketika itu tidak ada barokahnya, dicabut barokahnya, maka dampaknya itu buruk. Rizki banyak, uang banyak, harta benda banyak, kendaraan juga bagus-bagus, tetapi ketika itu hilang barokahnya, boleh jadi keluarga tidak tentram, boleh jadi kendaraan ketika kita gunakan seringkali kita jatuh atau kecelakaan dan seterusnya. Makanan kelihatannya lezat, enak, bergizi dan seterusnya, hilang barokahnya, kita santap menjadikan kita terkena penyakit. Kemudian kita juga aras-arasen atau malas untuk
beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kenapa? Karena putus barokahnya. Karena itu santri, jangan lupa awali segala sesuatu dengan membaca basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah seluruhnya akan barokah. Sesuatu yang kelihatannya kecil akan bernilai luar biasa ketika bismillah itu senantiasa kita tradisikan, kita gunakan dalam setiap waktu dan kesempatan ketika kita mengawali segala sesuatu. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji miliknya Allah yang menguasai, yang menjadi Tuhan dari seluruh alam. Ada alam malakut, ada alamul jinni, ada alamul insi, alamul hayawanat, dan seterusnya. Semua Tuhannya adalah satu, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua bentuk pujian miliknya Allah, bukan milik yang lain. Pujian Allah kepada dirinya, qadim ala qadim, Allah memuji dirinya, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni, misalkan, miliknya Allah. Allah memuji makhluk, wa innaka la'ala khuluqin adzim, sungguh wahai engkau Muhammad orang yang memiliki akhlak yang begitu mulia, miliknya Allah, tidak boleh diaku. Makhluk memuji Allah, Duh Gusti panjenengan menika zat ingkang maha welas asih, panjenengan menika zat ingkang maha kuwaos, panjenengan menika zat ingkang malak-malakaken dhateng ati ini pun makhluk. Misalnya kita memuji seperti itu, miliknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makhluk memuji makhluk, Kang sampean kok ganteng men, Duk sampean kok wayu men, misalnya sampean kok pinter men, sampean kok misalnya. Nah, ini semua miliknya Allah yang tidak boleh kemudian kita aku sebagai milik kita, karena ketika kita mengaku sebagai milik kita, yang terjadi kita terjebak dalam keangkuhan. Wal akibatu lil muttaqin, akibat yang baik itu adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa itu bagaimana? At-taqwa wa imtitsalul awamir wa ijtinabul manhiyat, yakni melakukan perintah-perintahnya Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah akibatnya pasti baik. Pasti baik. Terakhir besok di surga mereka akan tetap tinggal selama-lamanya. Akhirat menanti dengan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala bagi orang-orang yang bertakwa. Mereka yang nggak bertakwa, orang-orang kafir, masuk kemana? Neraka. Wala udwana illa 'alal zalimin, tidak ada lawan, nggak ada musuh kecuali kepada orang-orang yang berbuat zalim. Manusia diciptakan bersaudara, makhluk diciptakan semuanya bersaudara. Ada perbedaan baik bahasa, kemudian suku, bangsanya, warna kulitnya, berbagai macam keragaman itu bukan untuk saling memusuhi, tetapi firman Allah bahwa keragaman itu adalah lita'arofu, supaya kita saling mengenal, kita saling tahu. Oh, kalau ini orang Jawa sing melesek-melesek misalnya, irungi rada melesek. Oh, sing mancung-mancung itu orang mana, orang Arab misalkan. Oh, yang kulitnya kuning itu bagus, itu orang dari suku ini. Kalau orang yang ini sawo mateng dari Jawa misalkan. Nah, ini supaya kita saling mengenal, saling menghormati antara satu dengan yang lainnya, hidup saling berdampingan. Wassalatu, salawat salam semoga senantiasa terlimpah pada baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni sebaik-baik makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma ba'du, anapun ing dalam sawise perkara kang sinebut. Amma ba'du, anapun ing dalam sawise perkara kang sinebut, ai minal basmalah walhamdalah wassalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ini mongko temen setuhune ingsun iku arep ngarepaken sapa ingsun an ajma'ing yen to ngumpulaken sapa ingsun kitaban ing kitab lil akhbari keduwene pira-pira hadis an-nabawiyah kang bangsa kenabian apa akhbar, wal athari lan tegese pira-pira athar al-marwiyah kang den riwayataken apa athar, wal athari lan pira-pira asar, ngene ya, dudu tegese wal athari lan pira-pira asar al-marwiyah kang den riwayataken apa athar bis isnadin kelawan sanad sahihin kang bener apa isnad, utawa kang sahih apa isnad, wafikin tur kang bisa den percaya apa isnadin sahih. Fatarahtu mongko buang sapa ingsun alasanida ing pira-pira sanad. Fatarahtu mongko buang sapa ingsun alasanida ing pira-pira sanad. Wa wada'tu lan nyelehaken sapa ingsun. Wa wada'tu lan nyelehaken sapa ingsun arba'ina ing 40. Arba'ina ing 40 apane baban babe. Fikul li babin iku tetep ing dalam saben-saben bab
asyratu ahaditsa utai 10 piro-piro hadis. Wasamaitu lan ngarani sapa ingsun ing kitab. Wasamaitu lan ngarani sapa ingsun ing kitab lubabul hadis ing aran kitab lubabul hadis. Wa asta'inu lan yuh ditulung sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah al-azim kang maha agung sapa Allah alal qaumi ing atase kaum al-kafirin kang padha kafir sapa kaum. Setelah musannif pengarang kitab ini, muallif hadzal kitab, yaitu Syekh Jalaluddin Ibni Kamaluddin As-Suyuti, membaca basmalah, mengawali dengan membaca basmalah, membaca hamdalah, kemudian bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mengapa selalu diawali dengan itu? Karena ada qaul yang mengatakan kullu syai'in dzibani la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar. Itu yang pertama tadi. Kemudian yang berikutnya, kenapa ada hamdalah, ada sholawat. Ad-du'a mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Doa itu ditangguhkan oleh Allah. Mu'allaqun, digantung nih antara langit dan bumi. Artinya tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala hatta yakuna awalahu tsana'an lillah wassalatu ala nabi. Sampai awal dari doa itu tadi diawali dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, pujian kepada baginda agung Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Itulah kenapa setiap kali kita berdoa kita awali dengan membaca hamdalah, dengan membaca sholawat, memuji Allah, memuji kepada baginda agung Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, supaya doa kita itu sampai nyambung kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah membaca itu, maka muallif kitab ini ingin mengumpulkan satu kitab di mana kitab tersebut memuat al-akhbar an-nabawiyah, hadis atau kabar-kabar, informasi-informasi berkenaan dengan kenabian maupun athar yang ditinggalkan oleh para sahabat yang diriwayatkan dengan menggunakan sanad yang sahih, yang bisa dipercaya. Kemudian beliau juga fatarahtu al-asanidah, dikurangi, disortir, dihapus beberapa sanadnya. Kemudian beliau meletakkan 40 bab yang pada setiap bab tersebut terdapat 10 hadis. Kitab itu kemudian diberi nama Kitab Lubabul Hadis. Jadi kitab ini namanya Kitab Lubabul Hadis, yang isinya nanti berupa hadis-hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, juga asar-asar dari para sahabat yang diriwayatkan dengan sanad yang sahih, yang bisa dipercaya. Tetapi sanadnya tidak ditulis secara keseluruhan, dikurangi. Supaya apa? Supaya lebih ringkas dan lebih mudah untuk dipahami oleh orang-orang awam seperti kita-kita ini, ya, seperti kita-kita ini. Kemudian beliau juga asta'inu billahil azim, mohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala atas orang-orang yang kafir. Al-babu taibab al-awwalu kang awal opo bab iku fi fadilatil ilmi, tetep ing dalem mertelaken kautamaning ilmu, wal ulama ilan piro-piro wong alim. Bab yang pertama menjelaskan tentang keutamaan ilmu dan para ulama. Al-babu taibab athani kang kaping pindho apa bab iku fi fadilati la ilaha illallah, tetep ing dalem mertelaken kautamani la ilaha illallah. Bab yang kedua itu adalah menjelaskan tentang keutamaan lafaz la ilaha illallah. Al-babu taibab atsalitsu kang kaping 3 apa bab iku fi fadilati bismillahirrahmanirrahim, tetep ing dalem mertelaaken kautamane bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga itu keutamaan bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana penjelasannya nanti, yang penting ini saya sampaikan masing-masing pembahasan di dalam bab itu nanti yang akan kita pelajari itu. Al-babu taibab ar-rabi'u kang kaping 4 apa bab iku fi fadilatis sholati, tetep ing dalem mertelaaken kautamane maca sholawat ala nabi, ing atase Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ing atase Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab yang ke
4, yaitu bab yang mengkaji, membahas tentang keutamaan sholawat kepada baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-babu taibab al-khamis kang kaping 5 bab iku fi fadilatil imani, tetep ing dalam mertelaken kautamane iman. Yang kelima, bab kelima menjelaskan tentang keutamaan iman kepada Allah. Al-babu taibab as-sadisu kang kaping 6 bab iku fi fadilatil wudhu, tetep ing dalam mertelaken kautamane wudhu. Yang kelima, keenam menjelaskan tentang atau hadis-hadis yang menjelaskan tentang keutamaan berwudhu. Al-babu taibab as-sabiu kang kaping 7 bab iku fi fadilati siwaki, tetep ing dalam mertelaken kautamane siwakan. Siwakan ya, yang ke-7 siwakan. Ya, siwakan itu kalau sekarang mungkin ya identik dengan sikatan gitu ya, gosok gigi, dengan gosok gigi. Al-babu taibab athaminu kang kaping 8 bab iku fi fadilatil adzani, tetep ing dalam mertelaken kautamane adzan. Jadi adzan, keutamaan dari adzan. Al-babu taibab atas kang kaping 9 bab iku fi fadilati sholatil jamaati, tetep ing dalam mertelaken kautamane sholat jamaah. Ini yang ke-9. Al-babu taibab al-ashiru kang kaping 10 bab iku fi fadilatil jumu'ati, tetep ing dalam mertelaken fadilai sholat Jumat. Sholat Jumat. Al-babu taibab al-hadi asyara kang kaping 11 iku fi fadilatil masajid, tetep ing dalam mertelaken kautamane piro-piro masjid, keutamaan dari masjid. Al-babu taibab atsani asyara kang kaping 12 iku fi fadilatil amaimi, tetep ing dalam mertelaken kautamane piro-piro imamah. Yang ke-12 itu keutamaan dari imamah. Imamah itu yang biasanya ditaruh di kepala ini loh, yang dilingkarkan kayak wali songo gitu ya. Itu imamah, itu yang di sini sorban, itu imamah itu yang berada di sini, dilingkarkan di kepala, itu kayak ikat kepala ya, kayak ikat kepala. Al-babu taibab as-salisa asyara kang kaping 13 iku fi fadilati shaumi, tetep ing dalam mertelaken kautamane poso. Al-babu taibab ar-rabi'a asyara kang kaping 14 iku fi fadilatil faraid, tetep ing dalam mertelaken kautamane piro-piro ibadah fardu. Jadi keutamaan ibadah fardu itu yang ke-14. Al-babu taibab al-khamis asyara kang kaping 15 iku fi fadilati sunani, tetep ing dalam mertelaken piro-piro kautamane piro-piro ibadah sunnah. Jadi ada ibadah fardu, ada ibadah sunnah. Dan jangan sampai salah, nanti ada penjelasan bagaimana keutamaan yang fardu, bagaimana keutamaan yang sunnah. Jangan sampai kemudian mengutamakan sunnah melebihi yang fardu. Ini juga harus menjadi catatan, karena ada beberapa orang yang salah paham, kemudian karena melihat keutamaan yang ada di sunnah tersebut, kemudian dia mengejar sunnah tetapi kelendran dengan yang fardu. Ini ada sebagian orang ya, sebagian orang yang salah paham. Al-babu taibab as-sadisa asyara kang kaping 16 iku fi fadilati zakati, tetep ing dalam mertelaken kautamane zakat. Al-babu taibab as-sabi'a asyara kang kaping 17 iku fi fadilati shadaqati, tetep ing dalam mertelaken kautamane sedekah. Al-babu taibab athamina asyara kang kaping 18 iku fi fadilati salami, tetep ing dalam mertelaken kautamane salam. Jadi keutamaan salam itu bab yang ke-18. Al-babu taibab atasnya asyara kang kaping 19 iku fi fadilati doa, tetep ing dalam mertelaken kautamane donga ya. Jadi yang ke-19 itu keutamaan doa. Jangan sombong, mentang-mentang sudah orang alim terus sregep lah ibadah, akhirnya terus gak gelem donga. Nah, itu juga keliru ya. Jadi doa itu utama. Doa itu menunjukkan rasa syukur kita, juga pengakuan kita bahwa Allah lah yang maha kuasa. Nanti ada penjelasan berkaitan dengan hal itu. Al-babu taibab al-isyruna kang kaping 20
iku fi fadilati istighfar tetep ing dalam mertelaaken kautamane istighfar. Al babu utawi bab al hadi kang kaping 1 wal 20 lan 20 berarti selikur. Iku fi fadilati zikrillah tetep ing dalam mertelaaken eling Gusti Allah, kautamane eling Gusti Allah, keutamaan dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Al babu taibab asani kang kaping pindho wal 20 lan 20 iku fi fadilatis tasbih tetep ing dalam mertelaaken kautamane maca tasbih. 22 keutamaan baca tasbih. Al babu taibab asali kang kaping 3 wal 20 lan 20 23 iku fi fadilatil taubati tetep ing dalam mertelaaken kautamane taubat. Taubat. Orang maksiat itu ya wajar, manusia kok melakukan kesalahan itu ya wajar. Tetapi jangan lupa setelah kita melakukan kemaksiatan atau kita melakukan kesalahan segera taubat. Tetapi bukan berarti kita melakukan kesalahannya karena disengaja. Wih aku tak yang melakukan salah, aku baru tak taubat, ya itu ya gak bener juga ya. Jadi orang taubat itu karena perilaku buruk, perilaku maksiat, karena kita tidak sengaja. Al babu taibab ar-rabi kang kaping 4 wal 20 lan 20 iku fi fadilatil fuqara tetep ing dalem mertelaaken kautamaan pira-pira wong fakir. Wong fakir utama ya, wong fakir itu. Makanya Rasulullah SAW doanya itu Allahumma hyini mayyitan Allahumma hyini fakiran, Allahumma hyini fakiran wa amitni fakiran. Ya, jadi Rasul itu doanya minta supaya dihidupkan dalam keadaan fakir, meninggal pun dalam keadaan fakir. Lah sampean atau kita semuanya ndongone njaluk sugih wae ya. Enggak bisa, enggak mampu ya, enggak mampu seperti Rasulullah itu. Ya gak mampu secara keseluruhan sithik-sithik. Berusaha untuk meniru Rasulullah. Al babu taibab al khamisu kang kaping 5 wal 20 lan 20 iku fi fadilatin nikah tetap ing dalam mertelaaken kautamaan nikah. Rabi penting, rabi itu utama. Al babu taibab asadisu kang kaping 6 wal 20 lan 20 iku fi tasydid zina tetap ing dalam mertelaaken bangete harame zina. Iki bahaya iki. Al babu taibab asabi kang kaping 7 wal 20 lan 20 iku fitasdidil liwati tetep ing dalam mertelaaken hak banget harome liwat itu liwat liwat. Jadi liwat itu bagi orang-orang yang sudah menikah. Kalau kalian belum, tapi perlu untuk saya sampaikan, liwat itu adalah memasukkan zakar ke lubang, bukan ke lubang kemaluan tetapi ke lubang dubur. Itu hal yang sangat-sangat dikecam oleh Islam. Karena itu nanti pengalaman pengetahuan bagi kalian semuanya, jangan sampai itu terjadi. Al babu utai bab athaminu kang kaping 8 wal 20 lan 28 iku fiman isyur bil khamri tetap ing dalam mertelaaken nyegah ngombe arak. Al babu taibab atas yang kang kaping 9 wal 20 lan 20 iku fi fadilatir ramyi tetep ing dalam mertelaaken kautamane belajar panahan. Jadi belajar untuk memanah. Kalau dulu memanah mungkin ya sekarang menembak, atau mungkin manahnya juga masih tetap, atau bisa kita maknai bahwa itu adalah berolahraga supaya kita itu punya badan yang sehat dan seterusnya. Nanti ada penjelasan. Al babu taibab asalasuna kang kaping 30 iku fi fadilati birril walidaini tetep ing dalam mertelaaken kautamane bagusi wong tuwa loro. Kautamane bagusi wong tuwa loro. Al babu taibab al hadi kang kaping 1 wa salasuna lan 31 iku fi fadilati hakil auladi tetep ing dalam mertelaaken hae kautamane hae piro-piro anak. Al babu taibab asani kang kaping 3 wa salasuna lan 30 iku fi fadilati tawadhu'i tetep ing dalam mertelaaken kautamane tawadhu. Al babu taibab as-salisu kang kaping 3 wa salasuna lan 30 iku fi fadilati sukuti tetep ing dalam mertelaaken kautamane meneng.
Al-babu taibab arabiu kang kaping papat wa salasun lan 30 iku fima man il akli tetep ing dalem mertelakaken nyegah mangan wa naumi lan turu wa rahatilan istirahat. Al-babu taibab al-khamisu kang kaping 5 wa salasun lan 30 iku fiman idzaki tetap ing dalam mertelakan nyegah guyu latah-latah, guyu jegagaan, tertawa terbahak-bahak itu dilarang oleh agama, dilarang oleh Islam, dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nanti akan ada bab yang khusus menjelaskan tentang hal itu. Al-babu taibab asadi sukang kaping 6 wa salasunalan 30 iku fi fadilati ibadatil iyadatil maridi tetap ing dalam mertelakan kautamane ngindangi wong kang loro, menjenguk orang sakit. Al-babu taibab asabiu kang kaping 7 wa salasunalan 30 iku fi fadilati dzikril mauti tetap ing dalam mertelakan kautamane eling mati. Jadi ingat terhadap kematian itu penting, utama bagi seorang yang beriman. Al-babu taibab asaminu kang kaping 8 wa salasunalan 30 iku fi fadilatil qabri tetap ing dalam mertelakan kautamaan ziarah kubur. Jadi tentang ziarah kubur itu utama. Wa ahwalihi lan mertelaaken piro-piro pekewoe kubur, kengerian dari alam kubur. Al-babu utawi bab asa atas kang kaping 9 wa salasuna lan 39 iku fiman hati tetep ing dalem mertelaaken nyegah getuni utawa nyusai ya, getuni nyusai bukan getuni, nyusai ning susah sing nemen niyahah itu ya, nyusai alal mayyiti ing atase wong kang mati. Jadi kesedihan, tapi kesedihan yang terlalu berlebihan ya. Orang sedih itu wajar, tetapi jangan terlalu berlebihan. Nah, ini nanti akan ada pembahasan tersendiri. Alal mayyiti ing atase wong kang mati. Al babu taibab al-arba'una kang kaping 40 iku fi fadilati sobri tetep ing dalam mertelaaken kautamane sabar alal maksiati ing atase maksiat. Nah, inilah pembahasan-pembahasan yang nanti akan ada di dalam kitab ini. Insyaallah akan kita tuntaskan sampai dengan akhir selama teman-teman semuanya berada di Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung. Terima kasih teman-teman untuk hari ini. Malam hari ini cukup. Kita tutup dengan bacaan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin, doa penutup majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Billahi taufiq wal hidayah wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wat tarbiyah wa minal ghaus radhiyallahu an-nadrah wal barakah wal karamah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.